Ekkán asé Azmorika Hazrot Ulamaye Keram ókkol, ustad ókkol, sikká, Papir Bonca baade hókkor manúic azadi sodde báiyain ókkol. Añár torfóttu salam hás gori dibo Munabi báire hedayot. Ei, añí ki hoitó saidde hoilé, onora ol gori gori fúnira, ki hoilé, añí ze message hotá dim, incállah onora e hotá gún dilor mazé rakíyore, bobiccat onorattún héndilla muúmik kari ói zai tákile, onora yián monot gori, fulicore asói rakí, dóra dóra, buijjó? Ki hoilé, ze fuainde, maiyafuainde tola loiyóre social media mazé giya gorí, hé maincóre onora ze ze dúr táke dúr mari, lathi muthi maro, tóile fulicore dóra dibo lage. Onorattún suri loiyóre kiyá tikká gorá no foribó, buijjó né? If zongolor fua, tui uggwá zongolor fua uçá, hé? Tor haya corom forda kessú asé né, hé? Tor baf beça gori masor, kesa masor nam huddo no zane, tui uggwá gur beça, hé? Aziya biri biri niyale niyale re maiyafua íbar muani íbar agottú di social media mazé tulódde. Íbar fúñri foijjonto añára no dekí báre, tui, hé? Tui hér fúñri sai tola sai de. Maiyafua báiyor tá tui tiañ diti. Tui 2 lak, 3 lak, 4 lak, 50,000, 60,000, tui tola sai sai añára diye sommat diyé de. Tor cendol báñgi félaiye. Mane, tor mai zolli de, fóñsi de, social media mazé maiyafua íbar loi kéla de no dekó né ki? Ar tottú báiyain nai ki? Tor báiyain dór muk tui hén, tor báiyain córom no lage tottú, tor báiyain dór, tor bóinain dór, tor bóinain dór foror zamai dór. Córom no lage, tor faijjare córom no lage? Sudur kular dóre uggwá sók beça. Tor zibon zibon gangor hawar, tonor hawar ken talac goittó sa? Tottú age gangor hawar talac, tottú gangor uwá firi zagói foribó, tui tonor hawar zuribo boni faribi de. Tui tonor hawar zinda gorí hái de fare, sóore zinda gorí tonor hawar ocók gorí fare, tui héndilla no faros. Tui keti keti tottú din giyé, tui masor nam huddo no sini, tui guru guru tui gasor guddi kirar, añára guddi kirar Malaysia ma hé na aji goi. Añára hodún gasór bútore loi aiccí de manúic. Añára ke ar zon maiyafua uggwár fúñri foijjonto social media mazé tuli ar baf mar muk no sai, báiyor muk no sai, bóinor muk no sai, faijjar muk no sai tuli. Tor dóri ceñçala morot tolla tui ettiyar 10 dóri maiyafua uçá. Hosar ba hosar. Tui maiyafua íbare social media mazé sára gá tuli tuli are, nathok goijjós de. Iman, iman har hoó de, iman ala musolman. Inar tuáñrar hoó de no, tuáñra munafekor bodnosol tuáñra no. Tore imanor geçer mazé loi no faiyum, incállah. Tui zongolor fua zongol, tui iya hotá tottú hoó lore sa. Iya missó hotá, iya foila niya uddi hoiyós, iya missó hotá hoiyós goi. Mane iya missó hotá hoiyós goi, foila niya uddi dóra ainnos hoiyós, iya missó hotá hoiyós goi. Tui báiyore tiañ diyós, tola saiyós, fottí fottí din tui hom maijjós, tor cendol báñgi faiyós diyós di. Tui hín 80 tiañ diya no ni, tui hín goni goni are isab goijjós de niki 80 lak tiañ, 100 lak tiañ. Sujir hañs ar eta nirbo, ar Abdul Manjid hín bulle are Malaysia dikké bar. Tuáñra dóri munafek faile, tuáñra goró, zeto zone social media mazé goró, lekin añár muúntu ezzon foribá, añár dóilla házar bái moribo incállah. Allah taala imani gairot foida gorí dibo, añár dóilla házar bái moribo incállah, tuáñrare hédin tuáñra sáza diba lage incállah. Buijjó né? Toi ar ekkán hotá, tui buijjós né? Tor añí hoidde, tor baf dada biri, tui masor nam no sinos, mas no dekós, tui Malaysia dekkós, Malaysia mazé cúndor hoódde, tui duniyar mobile uggwá dekkós ora, tui duniya fai manúic ói giyói. Tui héçe maiya folder hodún sikkós, maiya folder tui saijjó de, añí social media mazé maiya folder loi izzot loi felaile, hé? Mane añí kessú no hoiyum, añí hero boniyum, hé, tar zonno. Ei boro jahel ókkol, tuáñrare añára tui de no buzós, añára tui de tuáñrare no buzós. Tore gorí aré, Ziyán no goijjó. Onorá loss ói giyé ziyán no goijjó. Onorá asté fulic ore diba laibo. Onorár moóntu ki baijjá boi de onorá dekíba. Ziyóre loi de fore, moóntu ki baijjá boi de onorá dekíba. Buijjó né? Toi sáimmottún añár bóin ókkol, tuáñr bóin ókkol, tuáñr zí ókkol, onorár maiyafuain zodi zole kélar dóile Rohingyar fuain de, asté gorí maiyafua logai buli hoi, asté gorí fulic ore dóra di gorí, baijja baijja mari, dair séñsi bade adá foran loiyóre loi zade. Tana mari buijjó né, ziyóle ma loi zaibo de adá foran loi, hélle mare de. Toi arekkán decór mazé asé, buijjó né? Social media mazé fua híba tuáñr bóinor biruddé, tuáñr zíyor biruddé fotó ókkol sáre, lenda, tuñí ete Malaysiat táile tuñí hétalla kes gorí dóri faribá tare. Ere fulicor héndilla ze asé, no buzó? Foibá fottí fottí héndilla gorí gorí sáre, ítara ekká tuáñra tolum goré, modot goré, modot goré, buijjó né? Onoráre añí ucá diya zar, onorá sámmettún e ham soli zai de ham ibá, bálai hoó de ibá no goríba, buijjó né? Toi onorá sámmettún fulic ore diba laibo. Onoráttun fet furani, munafikor fuain dólla no fura fori. Tuáñr bóinor social media mazé zen, izzot loi kéla faijjó hoilé, tuáñttú kiyór fet furani? Tuáñttú kiyór fet furani? Ítalla ere kelang mazé kai gasór fittir mazé buijja mara asé, bibinno dóron asé. No buzó, fua íbar báiggo, fua íbare moiye eri di félai diye, dhoóñr báiggo, ze manúic loi ziyé dhaki, hé manúic asé de ítalla hé tar usúl aníl de, noóile Húda ki kosom, añár bóin óito, añár faijja óito, Húda ki kosom, baijja ítare ódor mazé mari félaitam. No buzó, noóile fulic ore di félaitam. Te báiggo, onorá sámmettún e ham yián, e fua íbar e hálot yián sai, onorá hár uggúa ucíyar hísabe báiyain. Buijjó né? Hár uggúa báiyain ucíyar hísabe, hár faijja ucíyar hísabe, onorár faijja honó uggúa maiyafuaindór zodi biya goródde óile, onorá eccán loi zano, onorá Mogor lati mutká hoiyé de héndilla ahol loi no tákiba. Onorá dhemak ano, munafekor fuain bari zargói, jahani Dojjalor fuain bari zargói. Ítalla Abu Jahlor nosol, Ferunar nosol ore onoráttin ze ziyán faiyan mazé, king gine marar mazé lóti gorí felo. Faille fulic ore dhaki dóra di félaiba. Hotá buijjó né? Ze beçi rakí zanibe te rakó, beçi rakí no faille beçir nam húdda no dijjó. Buijjó né? Maiyafuaindór izzot loi kélaiba. Tuáñrare añára suri no diyum. Tuáñrare Allar torfóttu tuáñrare maiyafuare dure gorí diya laibo. Allar wada yián. Zodi maiyafuaindór izzot loi kéla de, yián tuáñra Allaye gorí gorí no fara. Buijjó né? Etolla hoóidde Allar fosón gorí de ham goró. Aijja añár bóin óite háilla foóru, tar bóin óite dibi. Social media mazé tuli diyar ki tui bou fabi, tor zindigi sáribo, tor maa foñsiye, mane, tor maa foñsiye, tor monottu hawa, ziyán hawa bozoi, hawa ibare de enda foóri de sai sai are, ziyán social media mazé sai de tor maa foñsi hori zaibo? 3 bosór mola izzot de, 3 bosór tore izzot de, 3 bosór dam, híbar dam hodún aiyé hoi fare né, foóri sai de, tola sai de, ceñço sai de. Sudir munafekor fua. Tore dinole yone gore londa bái, tore te kelam lamar ekka kucú mari keta aibi, tore te inshallah dine din hono bái ende di te zodi e fua iba zodi hono bái ende zodi fua somotun zodi deke do, fon take do, añár lombor gole añáre video mazé fua ibare dahaiba, hon zagat asé de. Buijjó né? Añí sai baade, inshallah, añí ziyán gorá fore yián fua itar gorí. Fua ibar dóle Arkanor bútore e fua ibar dóle uggúa bastal fua. E fua ibar dóle uggúa munafekor fua, añí zindigi mazé Arkanor mazé no dekí. Buijjó né? Duwá tinno fua dekí. Buijjó né? E foñsa fua ite homila bóki dekí so. Bisar goríbar agottú dó híte ze manúiccár hañsé giyé, endilla hañsé giyé, ítar hañsé uddá tola endilla dahá diya. Tottú uçá híyan tó gairot no aiyé, tui ere bisar daiyós de, tui eçé aiyós de, tui íbare de lenda engori dahós. Íba eçé aile toré baijjai foran loi mari félaibo de, tottú dema ma gura no óito. Bággi bála toré bisar gorí ebbol óiye dé híba tui hedayat doiya koumor bálai goríya koumor Rohingya foida óiye. Kene gom manúic dé no foijjé. Maiyafuar muke bari mari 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 kengori fulice bóle agi mari ere endilla gori tuáñra eri di félor. Tola social media mazé 3 bosór mulaite, social media mazé kélar de, itar kengori tuáñra eri dile. Ar uggwá datto bóle.